Hvenær byrjar þú með reksturinn hér? 2003. Já. Þá opnum við. Og það hefur gengið ágætlega, sko. Já. En það hefur minnkað núna. Já. Það hefur gert það, sko. Ertu að meina þá eftir hrun? Já, eftir hrun. En það sko, þeir sem byrjar að versla við mig, þeir koma. Já. Og svo ég náttúrulega svolítið út úr. Já, þú tekur fjölinskotunni. Já, í fjölinskotunni. Eða vísi eru ekki allir í miðbænum. Nei. Það ekki svo leys. En þú ert einyrki og þú bara plumar þig vel. Já, ég svo heppin eiga húsnæð. Svo ég ekki tveri hérna, annars gæti ég ekki. Hvað ertu búin að vera lengi í glervinunni? Ég var náttúrulega búin að fara læra á punktinu. Ég fór fyrst þangað mm-hmm. og svo fór ég glit í Reykjavík. Svo fór ég að tilleggja líka og fór í, það í hérna að kópa ég, listglir, já, heitir það. Svo fór ég til Danmökkur á eitt námskeið og svo ég bara reynslan sem að kemur. Já. Sem að hérna, ég hef aldrei farið neitt sko almennilegan skóla út af þessu. Heið þú, ok, hvað ertu að gera núna? Núna ég að búa til skálar úr silfurgleri. Mm-hmm. Og þetta gler mjög viðkvæmt og þarf að fara vel að því, sko. Það ekki sama hvernig ég farið að gleri. Nei. Af því þetta eiginlega lifandi. Glerið eiginlega lifandi. Og ég, hérna... En þú samt mörg hundru gráði hita? Já. Það nú svona mísand, eftir hvað gler það sem að þetta silfurgler, það voðafallegt, finnst mér. Það líka dýrt, dýrtabúti og maður þarf að sjá hvernig á að snúa þegar maður setur í ofnin og þá setur maður svona prikkátt til að sjá hvort það spegill í því eða ekki, sko. En ef það spegill í því, þá snýr það upp. Og þetta voðagóður glerofn. Já, þú ætlar að loka honum núna. Nú loka ég honum, já. Kynnti kofanum. Nú þarf ég ekkert að skipta mér aðeins fyrir á morgun, þá hann búinn. Já. Og hann sér alveg þetta allt saman. Og það mjög þægilegt. Svo ég hérna með leirofn, ég fór hún aldrei mikið í leirinn. En hérna brennja postulín. Já. Ég ekki alveg... Mér þetta bara fyrir mig, hérna krafnar á könnum. Heldur ég að brenna líka fyrir aðra, sko. Þær komum með þetta tíminn og ég seti þessu jafni fyrir þeir. Þessi líka mjög góður. Það var listakona á Dalvík sem átti þennan ofn og flutti út og ég keypti hann og alla þær í leir. Hérna bjóði til svona ljós sem ég á eftir að setja utan á glerunginn. Svo flottir. Og svona lítur gripurinn út? Svona lítur gripurinn út þegar kemur úr ofnin. Mm-hmm. Þá þetta tilbúið í bara sölu eða, já. Og þetta eru svo skálarnar. Já. Það lítur svona klika. Já, nú erum við komin inn í vesluna hjá þér. Já. Vístum mér veginn hérna áfram. Já, einmitt. Þá förum við bara hérna svona. Hér eitt nýtt sem ég að byrja á og það fótur úr leir sem bjó til mm-hmm. svo mér langar til að prófa að setja gler og leir saman og búin að búa þetta eina fatt til. Já. Já, svo eru hérna þessir álengudiskar. Þetta sem vinsælt núna. Já. Það forréttadiskurinn þessi og svo aðaldiskurinn. Kemur þetta svona. Já. Smellpassar í. Smellpassar í. Þessi föt hérna. Þetta efni sem ég var að segja frá jafninum. Sem ég býð til að geta gert svona eins og þetta ekki alveg dött. Mm-hmm. Og brýtu þetta náðið og þá. Þetta eru að vinsælt undir stórar tertur. Svona marins tertur og svona fyrir hérna fermingar. Já, en þú ert einyrki og þú bara plumar þig vel. Já, ég svo heppin eiga húsnæð, svo ég ekki tveri hérna, annars gæti ég ekki.